hasil buruan malam. Berapa ekor, Pak? 3. Jadi bonggana. Iya, hasil buruan malam ini. Kenapa nabung ini? Jadi, apa ini? Kena. Mantap ya. Lagi. Pagi. Udah itu nanti banget sekali gila. Ini juga.
Iya lagi bukan itu. Ya. Bah. Ngeri belum. Wah, tinggal gini. Udah kembali bawa dulu ya, jalan kondisi. Iya. Apa sih? Sampai ini. Kalau nak tawaknya? Ini nyengor beneran lah kan? Buang masuk dulu karen. Kalau narik ada apa? Jual nomor mereka hanya bawa dong. Kita malah ya. Tahu ki? Hebat kan? Baju warna.